Þetta er bara hérna áfram. Hérna kemur það hljómsveit frá Reykjavík. Og þetta er þeir Fimbo Jörn Einarsson sem spilar á bassa. Og syngur bakgrandi. Þorsteinn Gunnar Friðriksson á gítar og hljómborð. Rúnar Örn Grétarsson á gítar. Einar Karl Júlíusson á trommur. Og Andri Kjartan Jakobsson Andersson. Hvað gerir hann? Já, það er þessi hérna. Þessi hefur nú komið hérna á þig. Klappa vel fyrir honum. Hann syngur þetta. Og svo erum við Lúnarsveit hérna með sér. Hann heitir Hannar Sindri Grétarsson. Spilar á trompet. Þeir eru 16-22 ára gamlir úr Reykjavík og þeir kalla sig In the Company of Men. Takk ég vel á móti þeim. Já. Hvað segir þið? Grass? Að sjálfsögðu. Það er sem hér að banda það. Nei. Það er sem hér að banda það. Kissa Jesu! Då är det bra!